Alemanha. E a Catedral de Lindau, Alemanha, região da Baviera. Cúpula da Igreja Católica. A esquerda católica, a direita protestante. Lindau. Típica banda alemã se preparando.